Walentynkowy gyszynk. Już czasu jeden istny zapragnął sprawić swój umiłowany taki geburstakowy gyszynk. A i żeby zesia dokupić dopiero od blank niedawna po akuratnym medykowaniu uzdał, co sprawił uny pora handszułów glazyjek. Romantycznie, no ale nie zatelał osobiste. W asyście młodszej szwestry jego umiłowany poszedł do szykownego marketu i kupił te glazyjki. Ta szwestra lajstwa się tam pora modernych babskich batków. Na łączo spakowaniu tych gyszynków przedowaczko Blanki pometlała, zweksklowała te dwa towory tak, i że szwestra erbła te glazyjki, a ta umiłowano tego istnego te moderne batki. I co by było szpasowni, to ten istny posłał ten swój gyszynk do swojej umiłowanej ze takim gryfnym tekstem. Moja ty rostomiło, łobrałek locia ten gyszynk razinku skulitego i żech spomiarkował, co nie nosisz żadnych, kej wylazujemy łoba zesia na odwieczerz na szpacer. Kejbych miał sprawić gyszynk twojej szwestrze, to obrałbych takie długie ze kneflikami, bo ona nosi no takie krótkie, które się na isto blank letko sebliko. Te dlocia są delikatnego farbentonu, jednakowoż przedowaczka pokazała mi swoja pora, w którą nosi już bez 3 tydnie i blank, ale to blank nie są one nic sflekowane albo zmaraszone. Pasowałek, przymierzałek na niej te dlocia i ona wyglądała na zicher szykownie i galancie. Chciałbych też jako pierwszy je oblic tak, co by żadne insze ręcyska nie tykali łuny z korzy naszego trefu. Kiedy je będziesz sejmować, nie przepomnij jedeczko naplumpać, nadmuchać przed łożeniem łunych, bo przecąć będą one deczko wilgłe. I pomedikuj no moja ty rostomiło, jakby dać je często kusikować, całować we tym roku. Trufum mam taką nadzieję, i że będziesz one miała nasia we ten piątkowy wieczór. Ze całką moją miłością, srogim przodniem. Postscriptum. Ostatnimi czasy jest we modzie noszenie łonych deczko wywiniętych tak, co by szło uwidzieć zdziebko pelcu, deczko futerka. Eugen Spnioków.